Аламай күн сыламынан үмүк күн үтүө булуктуну бастыбыллаах күөх экраннаҥы көрө Сахабыт сирин олохтоохторо хас сарсыардасынан тыллар саҥа күн биэриини иилээн саҕалаан ытыаҕым Микита Янитов бүгүн от ыйын үһүс күнэ орто күн эрэдэ. Күндү көрөөччүлэрбит дьэ бүгүн Арассыыйаҕа ГАИ үлэһиттэрин күннэрэ онон тустаах үлэһиттэри айдаҕыт күнүнэн ититик истинник эҕэрдэлээтэхпит буоллун өссө даҕаны суолга куттал суох буоларын туһугар сыраҕа сыралаах үлэни баҕарабыт. Онтон күндү көрөөччүлэр бүгүҥҥү биэриигэ биһиэхэ Туймаада диэн аан дойдутааҕы оскуола оҕолоругар аналлаах Олимпиада туһунан Дьоҕус академия ректора Василий Павлов кэлэн кэпсиэҕэ уонна булдьанан ытыыга бастакы миэстэлээх Николай Яковлев кэннэ кини тренерин кытта Николай Поповтын кэлэн ыалдьыахтаранан күндү көрөөччүлэрбит хайатар даҕаны биир час устата эһиэхэ аналлаах интэриэһинэй сюжет ыалдьыттар, интэриэһинэй ыалдьыттар кэлиэхтэрэ диэн эрэннэрэбит. Билигин күн-дьыл туруга. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн бүгүн сарсыарда алта чааска киин улуустарга 22, күнүһүн 27 градус итии буолуоҕа. Илин эҥэргэ 22, күнүһүн 30 градуска тиийэ итийэр, оҕур улуустарга сарсыарда алта чааска 25, күнүһүн 32 градуска тиийэ итии буолуоҕа. Бүлүү умнаһынан сарсыарда алта чааска 21, күнүһүн 24 градус итии буолуоҕа, Өлүөнэ алын тардыытынан 16, күнүһүн 18 градус итии буолуоҕа. Арҕаа улуустарга 20, күнүһүн 26 градуска тиийэ тиийиэҕэ. Халыма Индигир улуустарыгар сарсыарда алта чааска 17, күнүһүн 22 градус итии, Дьааҥыга 18, күнүһүн 23 буолуоҕа. Хотугулуу-арҕаа улуустарга сарсыарда алта чааска 8, күнүһүн 13 градус буолуоҕа, онтон Туймаадаҕа дьоллоох Дьокуускай куораппытыгар сырдалта чааска 17 градус итии, салгын баттааһына 704 миллиметргэ тэннэспит. Күн устата куораппытыгар хотугулуу арҕааттан сөкүүндэҕэ 5-10 метр түргэннээх тыаллаах буолуо. Күнүһүн сүрбэ 6, сүрбэ 8 градус итии буолан эрэнэрэллэр, быстах ардах түһэрэ күүтүллэр. Онон Дьонон күндү көрөөччүлэрбит үүммүт күҥҥүт үтүөнү түстээтин, кэрэнэри кэрэһилээтин диэн алгыс тылбытынаан тураммыт, астардааҥҥа сонуннары көрүөххэйиҥ. Үтүө сарсырданан эфиргэ сонуннары көрөҕүт. Уус Алдан улууһугар быйыл 30 тыһыынча туонна оту итиэннэ 500 тонна сиилэһи бэлэмниир соруктаахтар. Билиҥҥи кэмҥэ балтараа тыһыынча киһи окко тахсаары бэлэмнэнэр. Уматыктарын булуналлар, техникаларын көрүнэллэр. Сайын сатыылаан турар кэмигэр отчуттар кыстыкка киириэхтээх 12 тыһыынча хороҕор муостаахха итиччэ сылгыга отторун булуохтаахтар. Былаан туолбат түгэнигэр көһө сылдьар биригээдэлэр үлэлиэхтэрэ. От бастын бастакы тахсыыта үчүгэй буоламмаан бу курааннаан уонна от ыйыгар эмиэ ардах суох диэн гидрометслужба бэлиэтиир. Онон быйыл кураан буолан от былаана туолбат кутталлаах. Бэйэбит ааҕыбытынан где-то 6-7 бырыһыан оттурбут буолуо. Уонна саҥа ити аһыҥка туран эрэр. Аһыҥканы утары 10 литрэ аһыҥка эмэ кэлбитэ. Билигин нэһилиэктэринэн тарҕатыллан эмтээһин үлэтэ бара турар. Саха сирин баһыйар өттүгэр куйаас күн сатыылаата. Маннык кэмҥэ дьарҕа, ордук сүрэх-тымыр ыарыылаахтар харыстаналлара наада диэн быраастар этэллэр. Сыралҕан итиигэ инсульт, инфаркт элбиир, ону сэргэ киһи хаана бөлөхсүйэн тымыра быһа барар. Ол иһин улахан наадата суох таһырдьа тахсыбаккытыгар элбэх ууну иһэргитигэр уонна тыынар чараас таҥаһы кэтэргэ сүбэлииллэр. Киһи мөлтүүрэ бу итии күннэргэ уу тиийбэтиттэн буолан сөп ол иһин буоллаҕынан ыраас ууну үчүгэй ыраас сөрүүн ууну иһэргэ кыһаллын наһаа тымныы буолбатах наһаа итии буолбатах именно сөрүүн ууну иһэ сатаан хэп уонна минньигэс утахтартан туттунун диэхпин баҕарабын уонна бу итии күннэргэ чэпчэки астары аһыыһатан сыалаах арыылаах астартан туттунун сүрүннээн оҕуруот аһын фруктаны хииһатан диэхпин баҕарабын. Республикаҕа тулаайах төрөппүт көрүүтэ-истиитэ суох хаалбыт оҕо ахсаана аҕыйыырыгар улахан болҕомтону уураллар. Бүгүн Үлэ уонна социальнай сайдыы министиэристибэтин көҕүлээһининэн оҕо аймах бэрээдэгин, дьиэ кэргэн туругун кэтиир тэрилтэлэр уонна опека салаатын үлэһиттэрэ мустан 2028 сылга диэри көрдөрүүнү үс төгүл кыччатар туһунан стратегическай сессияҕа ырыттылар. Тэрээһиҥҥэ Ханты-Мансийскай автономнай уокуруктан кытыннылар, уопуту үллэһиннилэр. Саха сиригэр быйыл тохсунньу ый көрдөрүүтүнэн тулаайах уонна төрөппүт көрүүтэ-истиитэ суох хаалбыт үс тыһыынчаттан тахса оҕо баар. Кинилэртэн 89 кэриҥэ бырыһыана дьиэ кэргэҥҥэ иитиллэр, оттон оҕо дьиэтигэр үс сүүсчэкэ кырачаан олорор. Биһи улуус билигин бастыҥ көрдөрүүлээх буолар. Биһи бэйэбит дьиэ кэргэни кытта уонна оҕо тэрилтэтин кытта үлэлии тэрилтэ буолбут быһыытынан бу улууспут дьаһалтатын кытта ыкса сибээстээх үлэлиибит. Ону таһынан опека отдела диэн баар, чопчу ити хайысхаҕа үлэлиир боппуруостарынан дьарыктанар тэрилтэ. Кинини кытта ыкса үлэлэһэммит, уопсай былаан оҥороммут, сыл сыллааҕы былааммытын ыламмыт биир үлэни ситимнээхтик ыытабыт. Билигин биһи улууска алта приемнай дьиэ кэргэн баар. Онно 20 оҕо иитиллэ сылдьар. Бу республика үрдүнэн биир үрдүк көрдөрүү буолар. Үүммүт күн үлэҕэ-хамнаска ситиһиилээх буоллун, көрсүөххэ диэри. Саха сирэ информационнай сулууспа үлэһиттэригэр махтанабыт, онтон күндү көрөөччүлэрбит тыа иһигэр туох хайдах хабааннаах сонуннар буола туралларый, онон итии истиҥ эҕэрдэлэргитин, илдьиттэргитин, ыалдьыттарбытыгар ыйытыыларгытын биһиги WhatsApp нөмербитигэр суруйалар оккутун сөп ол курдук 8914 279 22 62 нүмергэ суруйан илдьиттии олоруҥ диэппин баарабыт. Онтон күндү көрөөччүлэрбит бүгүн туох ханнык тэрээһиннэр буолалларый диир эбит буоллаххытына эргэ куоракка маастардар куораттара диэн атыы эргиэн быыстапката үһүс күнүн ыытыллар бэлиэтээн этэр буоллахха манна хас күн аайы маастардар уларыйа тураллар онон бу үс күн тухары араас оҥоһуктары тутан-хабан көрүөххүтүн, бэйэҕит холонон көрүөххүтүн сөптөн этэллэр. Иккиһинэн буоллаҕына биһиэхэ Лена кинотеатрга «Желанный берег» диэн кинофестиваль чэрчитинэн көрдөрүллэр киинэлэр буолаллар. Онон күндү көрөөччүлэрбит саха киинэтигэр, уоссайынан киинэ сайдыытыгар бэйэҕит кылааккытын уруоххутун баҕара буоллаххытына, хайатар даҕаны Лена кинотеатрга бараҥҥыт киинэтэ көрүҥ диэн сүбэлиибит. Уонна оттон хас күн аайы Комсомольскай болосокка Азия оҕолоро оонньуулар чэрчитинэн араас тэрээһиннэр, кэнсиэрдэр, ырыһыттар кэлэннэр ыллыыллар. Онон эмиэ бараҥҥыт көрөн ыалдьыттаан. Бүгүн 4 чааска Туймаада судаарыстыбаннай вокальнай ансамбл кэнсиэргэ ыҥырар. Онон хайаатар даҕаны эмиэ көмүс куоластаахпыт, ылбаҕай ырыһыттарбыт ырыаларын баран истиҥ диэн ыҥырабыт. Онтон күндү көрөөччүлэрбит Дьокуускай куоракка Азия оҕолоро спортивнай оонньуулар чэрчитинэн саха сирин уран тарбахтаах маастардарын быыстапката турда. Манна биһиги устар бөлөхпүт ыалдьыттаата. Кэлэр сюжеты болҕойуоххайыҥ. Өбүгэ саҕаттан кэлбит араас моһуоннаах оҥоһуктар, олор истэригэр саха быһахтара, киэргэллэрэ, таҥаска ойууламмыт уруһуйдар кэлбит ыалдьыты кэрэхсэтэр ураты күүстээхтэр. Эргэ куорат биир сүрүн уулуссата биэһэнтэн тахса маастар үлэлэринэн туолла. Кэлбит ыалдьыттар аҥаардас харахтарынан хайгыы көрбүт табаардарын атыылаһан эрэ барар буолбатахтар, баҕалаахтар бу анал түһүлгэҕэ кэлэннэр маастар-кылаас ааһыахтарын сөп. Манна керамикаҕа, таҥаһы тигиигэ уонна саха төрүт инструменыгар аналлаах түһүлгэ төрүттэммит. Бу тэрээһини Симэх норуот ускуустубатын киинэ быйыл аан бастакытын Азия оҕолоро спортивнай оонньууларга анаан тэрийэр. Бу киин отуттан тахса сыл устатыгар барыта 5 тыһыынча кэриҥэ киһини түмэн инникигэ эрэллээхтик хардыылыыр. Өр сыллаах үлэ түмүгүнэн Сахабыт сиригэр күн бүгүн 300-тэн тахса норуот маастара, 700-тэн тахса уус-уран оҥоһук маастара үүнэн таҕыста. Бу көрүҥҥэ ситиһиибит элбэх, онон биһиги оҥоһуктарбыт бары регионнарга, аан дойдутааҕы быыстапкаларга баран бастаан кэлэллэрин биһи Сахабыт сирин олохтоохторо бары билэллэр. Уонна онон оттон биһи киэн туттабыт. Биһиги баайбыт, дуолбут буоллаҕа дии. Биһиги национальнай достояниебыт. Татьяна Васильева кэргэнинээн 2008 сыллаахтан саха быһахтарын оҥорон саҕалаабыттар. Дьоҕурдарын сайыннаран билигин баара-суоҕа үс күн иһигэр уон быһаҕы оҥорон таһаарар кыахтаахтар. Кини быһахтары оҥордоҕуна мин ытыалыыбын. Бастатан туран уонна кыыннарын тигэбин, рукояткаларын обработкалыыбын. Уолбут кыынын маһын кыһар, били клинок размерынан. Кыргыттарбыт ол заклепкаларын хайталыылар, харысхалларын оҥорорго көмөлөһөллөр. Оччоҕуна дьиэ кэргэн барыта үлэлиир эбит. Үлэлиир, ха, дьиэ кэргэн барыта. Норуот маастара Иван Ильич Христофоров Хаҥалас улууһун Өктөм нэһилиэгиттэн кэлбит. Оҕо эрдэҕиттэн ураты талаанын сайыннаран, өбүгэлэрин дьоҕурдарын утумнаан бэлиэр хаһыс да сылын көрүөхтэн кэрэ оҥоһуктары күн сиригэр көрдөрөр. Бүгүҥҥү тэрээһиҥҥэ остуолун ньууругар хомус арааһын тэлгэппит. Хас биирдии хомуһу оҥорооччу бэйэтэ туспа буочардаах, суоллаах-иистээх буолар. Эн уратыҥ туохха сытарый? Мин Саха хомуһун көрүҥнэрин үксүн оҥоробун. Почти барытын быһыылаах оҥортоотум. Икки тыллаах, бэһилэхтээх, үс холбонуулаах арааһынай туга нестандартнай диэн хомустар да бааллар. Бу наһаа дьикти көрүҥнээх хомустар бааллар эбит дии. Бу хомус туһунан баһаса кэпсээ эрэ. Ити туох диэн, обычно традиционный хомус киэнэ маны төкүрүк буолар, ону мин атын уларыттахпына туох тыаһа уларыйа дуу суох дуу диэн темаҕа оҥорон көрбүтүм, ону хайдах баар туох-туохха эбэбит тыаһа уларыйбат бэйэтинэн барар, иһим биир тыастаах. Бу тутарга үчүгэй буоллун диэн маннык гынныҥ да? Тутарга даҕаны оттон нормальный буолар, үчүгэй, тутарга даҕаны уонна Көрүҥэ уларыйдын диэн. Үөрүүлээх арыллыы Дьокуускай куорат итиэннэ өрөспүүбүлүкэ бастыҥ ансаамбыллара кыттыылаах эҕэрдэ кэнсиэринэн уонна тэрийээччилэр ааттарыттан эҕэрдэ тылларынан саҕаланна. Маастардар куораттара быыстапка-дьаарбаҥка Эргэ куоракка утуйан үһүс күнүгэр диэри туруоҕа. Аскалон Семенов, Вадим Барашков, Саҥа күн, Дьокуускай. Ити курдук күндү көрөөччүлэрбит, уран тарбахтаахтарбыт, талба талааннаахтарбыт тустарынан сюжеты көрдүбүт. Онтон күндү көрөөччүлэрбит Азия оҕолорун бүгүн бута ыытыллыбыта ахсыс күнэ. Онтон биһиги бэйэбит Сахабыт сирин хамаандата хайаатар даҕаны оттон инники күҥҥэ таххыаҕа диэн эрэнэбит уонна хас биирдии буолар күрэхтэригэр баран ыалдьыттыаххайыҥ уонна ыһытыаххайыҥ, хаһытыаххайыҥ бэйэбит дьоммутугар, оҕолорбутугар кыайыыны баҕарыаххайыҥ диэн диэхпин баар. Онтон көҥүл тустууну сэргээччилэр, көҥүл тустууну таптааччыларга аналлаах сюжет буолар. Онтон хайаатар даҕаны көҥүл тустууну көрөр буоллаххытына Виктория Барашкова диэн кэрэ аҥар судьуйаны хайаатар даҕаны көрбүт буолуохтааххыт. Онтон Виктория бэйэтэ 2008 сыллаахха көҥүл тустууга Азия оҕолоругар оҕолорун оонньууларыгар чемпион буолбута. Онтон бу ыытылла турар Азия оҕолорун оонньууларыгар кини сүрүн үлэһит. Кини туһунан сюжеты көрүөххэйиҥ. Көҥүл тустуу көбүөрүгэр кыттааччылары ыҥырааттарын кытта Виктория Барашкова бүгүҥҥү үлэтэ саҕаланна. Виктория 2008 сыллааҕы Азия оҕолорун оонньууларын тустуу көрүҥэр чемпиона, Билигин бэйэтэ бу тэрээһин сүрүн үлэһитэ. Олох наһаа ыарахатабын оҕолоро сылдьаммын диэххэ. Тоҕо иһин бир травма буолан хэп буолаа дьэ мин травмалартан тем более оҕолорго улахан дьоннорго чанаадыйбаккын. Кинилэри тохтоппаккын даҕаны, например, духар балаһыанньа буоллаҕына. А так бу оҕолорго травма буолбатын диэн биһиэхэ тохтаахпыт именно. Оҕо эчэйбэтин гына. Харыстыыгын бу иһин бир. Уонна бу ковёрга эн центрга бааргын эн контроллуохтааххын диэн. Хапсыһыы кэмигэр судьуйалар болҕомтоҕо хатаммат эбит буоллахтарына, нарын кыыс икки бөҕөһү суттуурун хас биирдии көрөөччү, ыалдьааччы сөҕө, сонургуу көрөр. Чурапчыттан төрүттээх эдэркээн Виктория оҕо эрдэҕиттэн тустуу эйгэтигэр улааппыт буолан, бу көрүҥтэн тэйбэт баҕата баһыйан судьуйалыыр санаа киирбитэ. Тустуук буоламмын, тустаах дьоммун иһин биир оҕо ыйааһын түһэрэр халиэликин аны судьаалыы көрө-көрө наһаа сырар этим. Кинилэр ыйааһын түһэрбэттэр, уу иһэллэр, аһыыллар диэбит курдук. Ону улааттахпын иһин биир тустууну таптааммын, улааттахпын эмиэ иһин биир судья буолан тустууттан ыраатыам суоҕа диэн бэйэбэр эппитим. Виктория оҕо аймаҕы көҥүл тустууга уһуйар, сөбүлүүр дьарыгын идэ оҥостубут бэриниилээх тренер. Дьахтар аймахха сэдэх хайысханы талан, Тустуу судьуйатынан 2014 сыллаахтан үлэлиир. Онтон ыла араас таһымнаах күрэхтэһиилэр түһүлгэлэрин сууттаан кэллэ. Россияҕа олороппо дии. Чемпионат России кытаһыртым. Былырыын Каспийскайга Дагестаҥҥа барбытым. Онно наһаа үчүгэй этэ. Бастакы Россиям диэн буолар. Потому что бу улахан дьэ Россиябыт. Международныйдары наһаа аахпаппын буолуо диэххэ сөп. Потому что бу Россияҕа именно конкуренция тустууга иһин российскай тустууктар иһин бир хаамый билиилээхтэр буоллаа дии. Онно инниктиһэн дугун. Ханнык баҕарар күрэхтэһии ордук саха норуота сөбүлүүр, сүгүрүйэр тустуу күрэҕин тыҥааһыннаах кэмигэр мөккүөрдээх түгэннэр баар буолаллар. Бу кэмҥэ ыалдьааччы санаатыгар сыыһа сууттаабыт эбэтэр мэһэйдэһэр судьуйаны араастаан хаһыытаан-ыһыытаан тыл бырахсыахтарын сөп. Маннык түгэҥҥэ судьуйа хомуллан, өрө күүрбүт түгэни уҕарыта сатыахтаах, мөккүөрү күүркэтиэ суохтаах диэн Виктория бэйэтин соругун быһаарар. Көрөөччү мылдьыр киһилээх. Но иһин биир көрөөччүлэр иһин бир судейский семинар барбатахтар. Например, кинилэргэ инник буолуо дии санаабыттара олох атын буолуон сөп. Именно по правилу. Ковёрга таҕыстын, эн манна главный диэн тема. Бу на ковре. Например, кыратык бэйэн неуверенностькын көрдөрдөххүнэ эйигин сииллэр диэххэ. Ты интэриэһинэй баа эрэлли игин буолар бытта, ону иһин наһаа сөбүлүүбүн. Ты если даже сыстахпына даҕаны иһин бир любой судья, любой киһи син бир сыыһар. Быыппастар быччыҥнаах, модьу-таҕа көрүҥнээх бөҕөстөр хапсыһыыларын көбүөргэ тахсан сууттуур үлэ эппиэтинэстээх сорук. Ыһыыны-хаһыыны, өрө күүрүүнү, ыгыыны-түүрүүнү намыратыы кытаанах санааны ирдиир. Кэрэ сэбэрэ, намчытаһа, эрдээх быһыы бу барыта биир киһиэхэ Виктория Барашковаҕа тиһиллибит. Сардана Худогизова, Иван Сорокоумов, Иннокентий Соловьев, Анастасия Сафонова, Саҥа күн, Дьокуускай. Дьэ күндү көрөөччүлэрбит, бүгүҥҥү үөрүүлээх көмүүтүгэр биһиги маҥнайгы ыалдьыппытын уруйдуу айхаллыы көрсүбүт оҕол курдук Туймаада диэн оскуола оҕолоругар аналлаах 31 аан дойдутааҕы олимпиада туһунан биһиэхэ кэпсиэҕэ-ипсиэҕэ Саха Республикатын Дьоҕус билим академиятын ректора Василий Кириллович Павлов үтүө сырданан. Үтүө сырдан. Василий Кириллович, оттон улахан тэрээһин булаары турар эбит, 31 төгүлүн булаары турар эбит, онтон Бэлиэр 31 сыл буолбут ырааппыт историятыттан хаалык. Онто бу маны биһиэхэ биһи бастакы президеммыт хаҕалаабыта Михаил Ефимович Николаев улахан бэйэтин инициативатынан бу олимпиаданы олохтуохха диэн эппитэ. Ол курдук аан дойдуга бу бастакы түөрт көрүҥүнэн буола турар олимпиада. Бастаан биһиги хаҕалаабыт ол курдук математикаҕа, физикаҕа, информатикаҕа уонна химияҕа буолар. Ылтан сыл аайы биһиги үлэлиибит, манна элбэх экспертэри кытта хадааччыны оҥорор бэйэлэрэ композитор диэн ааттаах дьоннор бааллар, олору кытта үлэлиибит. Инньэ гынан сообщество диэн үөскээтэ. Бу сообществоларга биһиги олимпиада кыттыбыт оҕолорбут эмиэ билигин үлэлии сылдьаллар. Ол иһин бу дьиҥинэ эттэххэ улаатан иһэбит, бэйэбит ыал курдукпут, инньэ гынан хаҥатта хаҥа хадааччылар эбиллэн иһэллэр, бэйэбит буолла кинигэ курдугун туппутун бэчээттээн таһаарабыт. Сылтан сыл аайы элбэх дойду манна кыттыбыта оҕолоро. Ол курдук Европаттан, Азияттан элбэх континеннартан кыттыбыттара. Онтон биһиэхэ бастааҥҥыттан кыттар дьоннор бааллар. Бу курдук буоллаҕына Казахстан үчүгэйдик кыттар, Румыния быһылга эмиэ кинилэр баар буолаллар. Онтон таһынан Монголия уонна бу соторутааҕыттан элбэхтик биһиэхэ Индонезия оҕолоро кытталлар. Онон быһылга түөрт омук дойдута кыттар. Он таһынан биһиэхэ бу тоҕус туох Россия улахан регионнартан хамаандалар кэлэннэр кытталлар очно. Ол курдук хеттон хетте оҕо биһиэхэ кэлиэ Россияттан. Уонна бэйэбит буолла хеттон хетте оҕобут буолла икки команданан кытталлар. Улахан аха хирим буллааны бэйэтэ национальный улахан оҕолорун командата диэн уонна кыра оҕолорун командата. Чоона ким бағлаах кыттыбат Хомуур команда Хомуур команда. Хомуур командата тэрилиннэҕэ дии. Ылы быһа үлэлээннэр, онно куоталаһан киирэннэр кытталлар. Биһи буолла УТС диэн ааттаах ыытабыт, ол аата онно тренировочный сбор курдук бараллар. Дьиҥинэ эттэххэ улахан спорт курдук. Барыта билимнэнии, үрдээх, күүстээх тэриллээх. Бу биһиэ буллаҕына Москваттан, Московскай областан, Татарстантан, Мордовияттан, быһылга Свердловскайтан, Екатеринбургтан уонна Пензаттан кэлэллэр. Онтон туох заданиелары биһиэхэ Московскай университет курдук, Новосибирскай университет, ону таһынан улуу МФТИ туохха физика туохха физикаҕа уонна буоллаҕына туохха инженерия аналлаах улахан били туох биһиги буоллаҕына биллиилээх аан дойду биллэр университеппыт буолар бэйэбит MIT-быт олор хадааччы оҥороллор оны таһынан биһиэхэ Пензенскай университет, Ярославскай университет, ону таһынан улахан биллиилээх буоллаҕына ИТМО диэн ол аата биллиилээх ити Санкт-Петербурга баар туох институт тонкой механики уонна оптика олор кытталлар. Биһиэхэ үчүгэй туохтара хадааччылар оҥороллор ити информатика өттүгэр. Ону таһынан высшая школа экономики. Уонна омук сириттэн эмиэ туох биллиилээх аан дойдуга биллэр университеттэр эмиэ кытталлар. Олору хадааччыны оҥорорго эмиэ. Инньэ гынан биһиги таһыммыт үрдүк. Элбэх оҕо кыттыан баҕарар, һылта-һылаайа дааччалара интэриэһинэй баҕайыта оҥоһуллар буолан иһэллэр. Тоҕо диэтэххинэ биһиэхэ бу манна туох ити таһымнаах олимпиадалар аан дойдутааҕы таһымнарыгар күүскэ тэҥнээх хадааччылар киирэллэр биһиэхэ. Оны таһынан бэйэтэ дьикти уонна туох оригинальнай буолар. Биһигиэммит. Ол иһин интэриэһиргээннэр кинигэлэрбитин ааҕаллар, быһатааччыларбыты уоттууллар, бэлэмнэнээһиннэригэр улаханнык туһаналлар. Сылтан сыл аайы биһиэхэ элбэх манна эксперт кэлэр. Бүгүн биһиги сарсыардаттан оҕолору көрүстүбүт. Бу бүгүн көтөн түстүлэр. Сарсыардаттан, түөрт чаастан манна элбэх команда кэллэ. Ол курдук биһиги оттон улаханнык астынабыт. Быһылга буллаҕына холобур ити дьиҥнэттэххэ Ростовтан эҥин командалар кэлэллэриттэн эҥин. Уонна таһынан буллаҕына оҕолорбут биһиэхэ бэйэбит ити туохтаахпыт Чапайга манна Хаҥалас улууһугар туох бэйэбит ыантырдаахпыт онно буолла академиябытыгар кэлэннэр түһэ ытаннар онно туох үрдүттэн үрдүттэн ытаннар инньэ гынан биһиэхэ быһылга хеттон хеттэ Россия регионнарта оҕолор хеттон хеттэ биһи бэйэбит оҕолорбут түөрдөн түөрт омук сириттэн оҕо кыттар оҕолорбут улааты буллааны 198 туохтаахпыт кыттааччылаахпыт быһылга. Икки үсчэ киһини. Икки үсчэ киһи курдук аха. Онтон Сахабыт сирин хомуур командата бэлэмэ хайдаҕый, киирсиигэ бэлэм доо диэххэ спорту. Биһиэхэ буоллаҕына командабыт онтон оҕолорбут сыл туххары бэлэмнэнэллэр. Туохку талаһыыбыт улахан таһыма үрдүк Ханнык ханнык улуустартан бааллар оҕолор? Биһиэхэ үксүгэр куорат оҕолор элбэхтэр. Оны таһынан энтэн биллэн турар бу туох ортоку буллаҕына бэйэбит Хаҥалас да оҕолоро бааллар. Онно биһи эмиэ элбэхтик көмөлөһөбүт. Ону таһынан ити туохтан биһиэхэ буллаҕына Бүлүү улуустарыттан эмиэ бааллар. Ол курдук сылтан сыл аайы буллаҕына үчүгэй оскуолалар таһааран иһэллэр оҕолорун. Биһиэхэ онно кыттыылаах оҕо элбэх. Быһылга буллаҕына туга диэн маннык буолар. Икки туохтаах таһымнаахтык бар, ол аты биирэ буоллаҕына бастаан теоретическай диэн, онтон иккиһэ буолла практическай диэн. Онно биэстии холобур хадаччаны химия туһаналлар, үөрэтэллэр, ол туох теоретическай өттүгэр түөрт үрүн хадачча уонна биир буоллаҕына мысленный эксперимент диэн ааттаах. Аха. Химия оннук дьиктилээх, онон таһынан биэс эмиэ туохха ити биһиэхэ оҥоробут информатика хадааччылары, түөртүү хадааччыны математика уонна физикаҕа буолар. Олор кинилэр буоллаҕына туох биэс чаас устук хары буолла куоталаһыахтаахтар. Бастакы, бастакы оннук түһүлгэҕэ оннук, онтон иккиһигэр буолла теоретическай өттүттэн биһи практическайга көһөбүт. Ону практическайга ыарахан буолааччы, олор ону билэллэр. Физикаҕа бары кыттыылаахтар биһиэхэ очно буолар. Ол аата бэйэлэрэ кэлэн кыттыахтарына да физика өттүгэр, онтон туохха атын туохтарга химияҕа уонна буоллаҕына информатикаҕа, математикаҕа биһиэхэ элбэх оҕо туох онлайн кыттар. Ону биһиги модул диэн систиэмэни туһанабыт уонна прокторинг диэн туохтаахпыт ол аата тугунан көрөн олороллор ити оҕолор буоллаҕына интернетинэн хантах хамсыыллара туохтууллара барыта көстөр. Хаста экран туруоруохтаахтар. Аныгы үйэҕэ олох хайдан оннук. Онон биһиги элбэх волонтер кыттар. Инньэ гынаннары көрөннөр бииргэ үлэлээтэхтэринэ биирдэ улахан туохтаххар. Манна үчүгэй үлэ. Көстүүтэ. Сөп онотон кыайыылаахтары кэтээн көрөҕүт, кыайыылаахтар Олимпиада кыттыылаахтара үөрэххэ киирилэрэ киириилэрэ хайдаҕый? Оттон бу манныкка кыттар оҕолор таһымнара олус улахан буолар. Туохха үрдүк үөрэххэ бары биллиилээх университеттарга киирэллэр. Кинилэргэ чэпчэки маннык киирэллэргэ тоҕо диэтэххинэ оҕо саастарта спортсмен курдук бэлэмнэммит дьоннорго ото чэпчэки буолар. Уонна мантан этиэххэ наада бу оҕолор үксүгэр наука өттүгэр күүскэ үлэлииллэр. Инньэ гынан билигин элбэх учуонайдар кандидатскайдар эҥин көмүскээбит степеннээх оҕолор бу бааллар. Олор биһиэхэ көмөлөһөллөр. Холобур, хамаанда туох ити бэйэбит буоллаҕына хадааччыларбытын эҥин хаҥаны айан биэрэллэр. Онон биһиги улаханнык махтанабыт. Бу биһиги олимпиадабытыгар кыттыбыт оҕолор улаханнык көмөлөһөллөрүгэр. Онон биһиги буоллаҕына токуйдаһаммытынан мантыкпыт өссө күүһүрэн улаатан иһиэ диэн бэйэбит буоллаҕына бу тэрилбит. Ону дьиҥинэ эттэххэ ити биһиги улаханнык махтанабыт, онно ханыахпытын наада биһи Михаил Андреевич туохха ити кини буоллаҕына хаҕылаабыт туоҕуттан ол иһин биһиги Алексеев аатынан буоллаҕына туох Туймаада Олимпиада диэн ааттанабын билигин. Кини буолла үс сааһыгар биһиги оннук ааты ылбыппыт. Республикабыт туга халалтата оннук ааты биһиэхэ иҥэрбитэ. Онон биһи онно улаханнык ити биллиилээх киһи аатын үгэрбититтэн улаханнык долгуйан тураммыт этэбит. Дьиҥинэ эттэххэ, Саха сиригэр бу биллиилээх дьон баар буолан ити барыта хайдан барбыта Олимпиада. Уонна Олимпиадабыт диэн дьиҥинэ эттэххэ, хаамай хаачыстыбатын көрдөрөр, улахан таһымын көрдөрөр. Сөп. Онтон Василий Кирилловичка махтанабыт. Өссө даҕаны оттон оҕолору иитэр үлэҕит, үөрэтэр үлэҕит таһаарыылаах, кыайыылаах, хотуулаах буоллун. Оннуттан ситиһиилээх күнү эйиэхэ баҕарабыт. Аны күндү көрөөччүлэрбит сэттэ аҥаардааҕы биһиги хонунарбытын көрүөххэйиҥ диэн ыҥырыппын баҕарабын. Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт. Азия оҕолоро оонньууга буулдьанан ытыыга Саха сирин спортсменнара кыһыл көмүс мэтээли ыллылар. Валерия Винокурова уонна Николай Яковлев пааранан 110 метрэ ыраахха бинтиэпкэнэн тыыга бастаатылар. Кинилэр финалга Урал федеральнай уокурук бэрэстэбиитэллэрин кэннигэр хааллардылар. Оттон үһүс бочуоттаах миэстэҕэ Сибиир федеральнай уокурук спортсменнара тигистилэр. Сыанаҕа көмүс куолас доллоһуйда улуу опера иһилиннэ. Талааннаах артыыс Айталина Адамова аатынан норуоттар икки ардыларынааҕы конкурс быйыл иккис төгүлүн буолла. Онно Монголияттан, Кытайтан, Францияттан уонна Саха сириттэн кытыннылар. Улахан опералартан партиялары толордулар. Кинилэр конкурс бастакы түһүмэҕэр кэтэхтэн кыттан баран, үрбэт оҕус ырыаһыт иккис көрүүгэ киирбитэ. Салгыы үһүс көрүүгэ 15 артыыс хаалбытыттан дьүүллүүр сүбэ кыайыылааҕынан Екатерина Корякинаны ааттаата. Бастыҥ ырыаһыттар түмүктүүр кэнсиэргэ от ыйын төрдүс күнүгэр театр сыанатыгар тахсыахтара. Оперное искусство сайдарыгар биллэн турар бу маннык күрэхтэһиилэр, фестиваллар быйыл биһиэхэ сезоммутугар олус элбэх Ария Севера буолла, балетный фестиваль Стерх буолла, онно улахан конкурс, элбэх спектакль премьералара буоллулар. Онон бу эдэр ыччат, эдэр көлүөнэ аатыттан мин бэйэм холобур бу маннык түгэннэр буолбуттартан үөрэбин, көтөбүн уонна махталбын тиэрдэбин. Бу сайын Саха сиригэр түөрт тыһыынчаттан тахса студент тутар этэрээттэргэ үлэлиэҕэ. Билигин автодорожнай факультет инфраструктурнай технологияларга орто анал кыһа уонна коммунальнай тутар колледж ыччата Красильников уулуссаҕа үлэлиир. Кинилэр 16 этээстээх дьиэни тутарга төһүү күүһүнэн буолаллар. Билигин дьиэ 12 этээһин бүтэрэн тутар этэрээт оҕолоро арматураны баайаллар, бетону кутарга көмөлөһөллөр. Кинилэргэ уопуттаах тутааччылар сүбэлииллэр. То по объему үлэлиибит. Туох неделяҕа, например, биир этээс үөһэ тахсабыт, онно 13 маннык туох киирэр усиление. Оттон специальный чертеж бар, оҥорон биэрэллэр, онон көрөр. Былырыын колледж инфраструктурных технологий өрүмүтүм. Таах эмиэ практика курдук туспа ааспыта. Үүммүт күн ситиһинэ қаллын көрсүөххэ диэри. Күндү көрөөччүлэрбит Азия оҕолорун оонньуулара ахсыс күннэр ахсыс күнэ бүгүн онтон күн бэҕэһээ биһиэхэ ытыын булдьаннан ытыыга бастакы миэстэлээх Коля Яковлев уонна кини тренерэ Николай Николаевич Попов кэлэн олороллор, ыалдьыттыы олороллор. Онон тон тута Николай Николаевичка киириэххэйиҥ. Кини улаан оттон булдьанан ытыыга Саха Республикатын сүүмэрдик команда сүрүн тренерэ, булдьанан ытыыга Россия уонна Саха Республикатын спордун маастара буолар. Онон биһиги бэргэн ытааччыларбытын дьарыктыыр, уһуйар киһи буолар. Оттон дьарыктаныы хайдах барбытай, хас оҕо кытыннай уонна ситиһиилэр тустарынан? Бастатан туран мин этиэм этэ Сахам сирин олохтоохторугар, куорат олохтоохторугар дирекция дети комитет туохтарар улахан махталбын уонна бу Дети Азии улахан мероприятие буола турарынан барытын эҕэрдэлиибин. Бу Дети Азии буоллаҕына биһи икки команданы отбордаабыппыт. Бастакы уонна иккис диэн, ону түөртүү оҕо аҕыс оҕо кыттар. Кытынна уонна буоллаҕына тренердэр биһи элбэхпит уопсайа 5-6 уонун үлэлээтибит. Биир сылы быһаттан балтараа сылы быһа отбордааммыт үс отбор тугунан диэххэ этабынан бу оҕолору сүмүрдээн ылбыппыт. Бастакы этап первенство республика иккис этаппыт буоллаҕына Кубок Приморского края буолбута. Онтон үһүспүт буолла первенство России. Онно оҕолор эрдэттэн ити туохтан бэлэмнээммит первенство России бу бастаабыта Коля. Ерескумова Вика уонна ити Сунтаар кыыһа уонна Петров Костя пистолетка иккис буолбуттара. Онон тэһин билэн оҕуспут диэн уонна эрэллээх соҕустук үлэлээн-хамнаан кытынныбыт. Ити бэҕэһээ уонна иллэрээ күн икки күн буолла. Онно буоллаҕына өссө бүгүн уонна сарсын кыттыахтаахпыт. Онно уже личкаларыгар. чоккай ылаллар. Винтовкалар хааллар. Сөп онотон кыйылаахпытыгар киириэххэ Коляҕа. Коляттан Дети Азияга, Азия оҕолоругар кыттар уонна бастакы миэстэ буолардын улахан чиэс эҕэрдэлиибит. Оттон хайдах этэй? Төһө долгуйдугун уонна? Наһаа бадах, а так тоҕо баар этэ. Тоҕо баар да. Коля бэйэҥ оттон хөбү тохсус нүмердээх Дьокуускайдааҕы орто оскуолаҕа тохсус класс буоллуҥ. Үөрэнэҕин оттон кыайыгын кимиэхэ аныгыный? Лера. Лера. Лера диэн кимий? Бииргэ ыппыт кыыһа этэ, паарата. Бары вместе стреляли. Сөп. Онтон дьарыктаныы төһө тохтук барда тумнаахта дьарыктанныгытый? Күнээн дьарыктанар этигит А так воскресенье сынньанар этэ. Онтон хаһааҥҥыттан дьарыктанаҕыный ытыынан? Хайдах билбиккиний уонна ытыахпын сөп эбит диэҥҥин? Кустуу сылдьаҥҥын дуу, куобахтыы сылдьаҥҥын дуу? Дьонуҥ булчуттар да? Ээ, ол иһин даҕаны. Айаха хас сааһар кэлбитэй, Коля, дьарыктана? Коля миэхэ былырыын март ыйга кэлбитэ. Аха. Оннуттан туох таһаҕалаабыппыт барытын техникатын үөрэттэн, барытын изначально аһаҕаттан акылаат ууран туох такой успуорка ытыы диэн баарын уһуйан көрдөрөн тестоватын хаҥаттан хаалаатахпыт. Сылтан сыл аҥаарынан кымыһын толорбута. Онтон республика бастаабыт, онтон баран били били сыл сылтан оттубут. Оччоҕуна билигин спорт маастарыгар кандидат. Кымыс Сөп дии. Оннуттан Коля Никитин бэйэҥ тохсус кылаас буоллуҥ, оттон бэлиэр улаатан эрэҕин, инникитин ханна үөрэнэ барыаххын баҕараҕын, өссө даҕаны оттон ытыынан дьарыктаныам дьаһаныыгын да бэйэҥ. Спортка былааннарыҥ бааллар дуо? Есть. Ханна үөрэнэ барыаххын баҕараҕыный? Еще не определился. Сөп, сөп. Төһөбүлү предметиҥ оскуолаҕа онтон кырыллы буолар. История. Сөп, сөп дии. Онтон Коля тугунан ытыынан дьарыктанаргыттан туохтааҕар даҕаны ордорор буолуохтааххын. Бу кыһыл көмүс медаль ыллыҥ диэти Азия оҕолорун оонньууларыгар өссө инникитин ханнык күрэхтэһиигэ кыттар былааннааххыный? Лига в Москве. Шестого утром улетаем уже. Ээ, бардыҥ дии. Ол туох лигата? Ити былаана Первенство России чемпионнаабытар уонна биһи үс уоллаахпын. Ол улаттар мүһүн ити Первенство России уонна юный стрелок диэн буолар хэп. Онно отбор ааһаннар ити юношеская лига диэҥҥэ рейтингдэринэн хапсаннар киирдилэр. Шестого көтөбүт. Уонна ити лигаҕа үчүгэйдик ыттахтарына буоллаҕына Спартакиада туох участок России обуска буолар. Онно кыттыахтаахтар. Туох допуслааһын буоллаҕына. Аха, онтон онно миэстэлэстэхпитинэ сборная России састаапка хайа тэбэн киириэхтээхпит диэхтэр. Сен онотон Коляттан өссө даҕаны кыттаһа дьоҕо элбэх араас көрүннэргэ оннуттан бэйэҥ биир хамаандалаахтаргар баҕа санааҕын тиэрдэн кэбис. Баҕа санааҕын. Свои пожелания. А, свои пожелания. Своей команде. Удачи, воли и здоровья. Хорошо. Махтал. Антон Николай Николаевич эмиэттэн биир идэлээхтэргэр, оҕолорго баҕа санаа курдук. Мин баҕа санаам бу Дети Азияга кыттан үлэлии-хамныы сылдьар коллегаларбар, тренердэргэ, комитет Дети Азии, Минспортка тиистэ барылара улахан-улахан махталбын тиэрдэбин. Бу биһи оҕотох киһи кыайыыта буолбатах элбэх ын команданан биһи ити күскүлүлээммит кэллэ. Тойока итиннэ элбэх үлэ барар, элбэх ыра барар. Онон биир ити киһи кыайбат. Тойока бары түмсэммит күскүлээтэхпитинэ өссө биһи дальше итииһилэр кэллиэхтэрэ диэн мин этэбин. Оннуттан өссө төгүл бу. Саҥа күҥҥэ уонна коллегаларбар үрдээх улахан махталбын тиэрдэбин. Николай Николаевичка махтанабыт, Коляҕа өссө даҕаны оттон эҕэрдэлиибит уонна өссө даҕаны улахан ситиһиилэри, өссө даҕаны хаартыктар арылла турдуннар, дабайыылар кэлэ турдуннар диэн алгыс тылбытынан хотун баҕарабыт. Күндү көрөөччүлэрбит, онтон Азия оҕолоро ахса спортивнай оонньуулар чэрчитинэн Дьокуускай куораппыт килбэйэр киинигэр аһаҕас халлааҥҥа Саха Республикатын судаарыстыбаннай филармонията кэнсиэр көрдөрдө. Манна биһиги устар бөлөхпүт ыалдьыттаата. Кэлэр сюжеты көрүөххэйиҥ. Дьүрүскэн дьикти дорҕооно Дьокуускай куораппыт үрдүнэн долгулдьуйар уулардаах Өлүөнэ эбэбит долгунун тэҥэ тэлэһийэ устар. Доҕордоһуу болуоссатыгар Саха Өрөспүүбүлүкэтин судаарыстыбаннай филармониятын кэнсиэрэ саҕаланна. Саха сирин халлаанын анныгар диэн ааттаах кэнсиэркэ филармония артыыстара барыта 15 чочуллубут нүөмэрдэри көрдөрөллөр. Репертуарга саха, нуучча уонна аан дойду таһымнаах чулуу композитордар музыкалара, аныгы ырыалар оркестрга түһэриллибит сонун көстүүлэрэ киирэллэр. Бу тэрээһин Азия оҕолоро спортивнай оонньууларга анаммыт «Фанфары детского спорта» бырайыак иитинэн үлэлиир. Творческий проект «Фанфары детского спорта» проходит в рамках культурной программы восьмых спортивных игр «Дети Азии» и включает в себя не только вот концерты Open Air, которые проходили 27 июня и сегодня 2 июля, также проходил при поддержке Духового общества России имени Валерия Халилова, приезжал очень хороший трубач, лауреат международного конкурса имени Чайковского Алексей Иванов из Санкт-Петербурга, приезжал президент Духового общества России Михаил Брызгалов. Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа Иван Сивцев илиитин хамсаныытынан уонунан ахсааннаах музыкант биир тэтимҥэ киирэр. Көрүөх бэтэрээт түгэр бэйэ-бэйэлэрин өйдөһөн, өссө биир истиэххэ кэрэ композицияны дьиэрэтэн бараллар. Оркестр биир чаҕылхай дорҕоонун таһаарар инструмент саксофон буолар. Мария Антонова аан бастаан бу инструмены 2009 сыллаахха туппут, 2015 сыллаахтан филармонияҕа артыыс быһыытынан үлэлиир. Саксофон төһө туох инструменый? Чэпчэки дуу, уустук дуу, төһө түргэнник үөрэнэҕин? Саксофон бэйэтинэн народный оҕус инструмент. Тоҕо диэтэр скрипканы иин кытары холон көрдөххө буллааны ордук маннык та чэпчэкитик бэриллэр һэ. А так бу ыйааһына ыарахан буолан хойут соҕус хааҕылыыллар үөрэнэн оҕолор с подросткового возраста. Төһө туохха көрүүгэ истиигэ наадыйарый? Конечно, наадыйар. Тоҕо диэтэр манна конденсат үөскүүр бу тугугар. Онно протиркалыахха наада как оружие. Артыыстар биир тэтими туталларын уонна сүүрээнтэн туора тахсан барбаттарын хааччыйарга сүрдээх суолталаах инструмент баар – күпсүүр. Леонид Твердохлебов бу инструмены баһылаабыта өр кэм буолбут. Оркестр иннигэр эппиэтинэс улахан, онон тугу да үгүһү толкуйдуу барбакка, дьүрүскэн иһигэр умсан хаалабыт, диэн сэһэргиир. Ну, вообще ударных инструментов очень много. Тут только маленькая часть, ну, это ударная установка. Ну, ударная, задача ударных – это держать ритм, в общем, это фундамент оркестра, как и туба, вот, и низкие инструменты. Программаҕа халтай барыта дьүрүскэн эрэ буолбакка, солистардаах ырыалар эмиэ бааллар. Леонид Анциферов бүгүн түөрт ырыаны толороору сылдьар. Кини этэринэн, оркестр дорҕоонугар уйдаран ыллыыр, киһини туспа турукка киллэрэр. С живыми музыкантами работать гораздо приятнее, и ты чувствуешь за спиной их поддержку, чувствуешь их внимание, чувствуешь их энергетику и стараешься вместе с их энергетикой свою энергетику отдавать зрителю, слушателю. Аһаҕас халлаан анныгар тэриллэр кэнсиэр формата аан дойдуга биһиринэр. Сахабыт сиригэр кэнники бу формат чиҥник олохсуйан эрэр. Филармония артыыстара маны хабааннаах тэрээһиннэр үгүстүк ыытыллалларыгар баҕа санааларын тиэрдэллэр. Бу буланы уопсайынан тыыннаах музыка эйгэтэ, уопсайынан биһиэхэ бу кэнники сылларга улаханнык прогресстаан эрэр. Ол иһин биһи бу именно бу площадьтарга босхо дьоннор сэҥээрдиннэр, иһиттиннэр диэммит бу оҥоробут концерттары. Онно таһынан маннык концертарга уопсайынан сылдьыахха наада. Оҕолуун, уруулуун, дьиэ кэргэнинэн барытынан. Саха сирин халлаанын анныгар кэнсиэр биир чаастан ордук кэмҥэ кэлбит ыалдьыттар сүргэлэрин көтөхтө уонна спорт бырааһынньыгынан өссө төгүл эҕэрдэтин тиэртэ. Азия олоро спортивнай оонньууларга анаммыт «Фанфары детского спорта» бырайыак чэрчитинэн ыытыллыбыт тэрээһин бэрт үрдүк таһымҥа ааста. Аскалон Семенов, Станислав Потапов, Саҥа күн, Дьокуускай. Биһиэхэ дьэ WhatsApp илдьит кэлэн сытар ол курдук дура болуруҥ. Күндү тапталлаах ийэбин, кэргэммин, кыыспын, кийииппин Марианна Валерьевна бүгүн от ыйын үһүс күнүгэр төрөөбүт күҥүнэн итиитик истинник эҕэрдэлиибит. Баҕарабыт доруобуйаны, бары үчүгэйи, баҕа санааҥ барыта туоллун, күүскэ-күүскэ таптыыбыт, сыллыыбыт. Эҕэрдэни кытта таптыыр дьонуҥ, оҕоҥ Арсений, кэргэниҥ Дьулустаан уонна Люба Марфа диэбиттэр. Онон күндү көрөөччүлэр бити курдук эһиги WhatsApp эҕэрдэлэргиттин ытал оруоккутун сөп. Онтон биһиги Азия спортивнай Азия оҕолорун спортивнай оонньууларын тематыттан көспөппүт. Ол курдук Азия оҕолоро ахсыс спортивнай оонньууларыгар уопсайа сүрбүт түөт тас дойдуттан кэлэн кытта сылдьар оҕолордоохпут. Онтон Бангладеш курдук ыраах сиртэн кэлбит хомур хамаанданы кытта биһиги биир идэлээхпит Николай Федоров билистэ. Көрүөххэйиҥ. Историяттан сэгэттэххэ, иккис Азия оҕолоругар 2000 сыллаахха Туймаада туонатыгар 13 тас дойдуттан 1178 спортсмен спорт бырааһынньыгар мустубута. Саамай элбэх ахсааннаах халыҥ хамаандалаах дойдулар кэккэлэригэр Бангладеш былааҕа өрө күөрэйбитэ. Онтон ыла бу дойду Азия оҕолоругар бэйэтин миэстэтин чопчу булбута. Эрдэ ыытыллар оонньууларга төрдүнчэ биэһүнчэ спортсмен кэлэр эбит буоллаҕына, быйылгы Азия оҕолоругар Бангладеш былааҕынан икки оҕо кыттар. Делегацияҕа уопсай түөрт киһи – спортсменнар, тренер уонна бэрэстэбиитэл. Эдэрдии эрчимнээх уолаттар иккиэн анаан-минээн мас тардыһыытыгар кыттардыы кэлбиттэр, оттон Джунаид Санавар бэйэтин холоноору эбии аалыш көрүҥҥэ бу күннэргэ кыттаары күүскэ бэлэмнэнэр. Дойдубар сыл устата мас тардыһыыга уонна кэнники кэмҥэ аалыш көрүҥҥэ дьарыктаммытым. Азия оҕолорун туһунан элбэхтэ истибитим, уһуйааччыларым, кэпсээччилэр уонна ааспыт сыллар кыттааччылара. Мас тардыһыытыгар киэҥ билиилээх-көрүүлээх оҕолору кытта киирсэн турардаахпын, биирдэ кыайан финал чиэппэригэр киирбитим. Ол да буоллар Казахстан спортсменнарыттан хотторбутум. Арассыыйа уонна Казахстан ыччата бу спорка инники күөҥҥэ сылдьаллар эбит. Төһө да икки спортсмен кыттарын иһин, дойдуларыгар ситиһиилэринэн, күүстэринэн-уохтарынан сүүмэрдэнэн хамаандаҕа талыллыбыттар. Спортсменнар иккиэн мас тардыһыы күрэҕигэр биирдэ хотон, иккитэ хотторон туораан турардаахтар. Ол да буоллар уолаттар санааларын түһэрбэттэр. Азия оҕолорун курдук үрдүк таһымнаах тэрээһин тыынын илэ бэйэлэринэн билбиттэриттэн үөрүүлэрэ үгүс. I trained mass wrestling in 2 years. Тус бэйэм мас тардыһыытынан дьарыктаммытым 2 сыл буолла. Рокки Вуль диэн холобур оҥостор спортсменнаахпын, күрэхтэһиигэ кэлиим иннинэ киниэхэ дьарыктаммытым. Олохтоох спортсменнар бэлэмнэниилэрин таһыма аһары үрдүк. Кинилэргэ холоотохпуна мин саҥа саҕалааччы эбиппин. Дьокуускайы наһаа сөбүлээтим, тымныытынан, аатырар сиргэ кыһынын өссө кэлиэхпин баҕарабын. Бангладеш курдук ыраах дойдуттан кэлбит спортсменнарга бу курдук үрдүк таһымнаах оонньууларга кыттар маҥнайгы холонуулара. Азия оҕолоро эдэр кэскиллээх спортсменнарга төһүү күүс буолуоҕа диэн бэйэлэригэр эрэллээхтэр. Итии дойду уолаттара спорка кыайыы-хотуу тута кэлбэтин бэйэлэрэ бэркэ билэллэр. Оттон инникитин ситиһии тосхойон уолаттар киэҥ эйгэҕэ ааттарын ааттатыахтара турдаҕа. Николай Федоров, Ренат Нахиев, Саҥа күн, Дьокуускай. Дьэ курдук Бангладеш команданы кытары билистибит, онтон Монголия командатын салайааччыта сахалыы саҥарар диэтилэр. Онон Монголия командатын салайааччыта кимий, хантан сылдьарый, тоҕо сахалыы саҥарарый? Көрүөххэйиҥ. Эрдиванчик Батбаатар Монголия сүүмэрдэммит хамаандатын салайааччыта, кини 2007 сыллаахтан 2013 сылга диэри Чурапчыга Кирилл Захаровка тустууга дьарыктаммыт бөҕөс буолар. Онно сылдьан сахалыы саҥарарга үөрэммит, билигин да үчүгэйдик өйдүүр, саҥарар эрээри сорох тылларын кыратык умна быһыытыйбыт. Үчүгэй бары үчүгэй дьиэлэр туттар хана дьиэлэр бааллар. Короче, вообще барта үчүгэй көстөр Дьокуускай куорат сайтычылар. Вот билбэппин сайта 11 сыл буолан баран Саха сиригэр Азия оҕолорун чэрчитинэн Монголия сүүмэрдэммит хамаандатын салайааччытынан кэлбитин астына кэпсиир. Дьокуускай биллэ тупсубутун, элбэх дьиэлэр тутуллубуттарын хайҕыыр. Олорор сыыры барта үчүгэй. Аас үчүгэй. Короче, манна ханнык эрэ жалоба вообще хоох. Монгольский хамаанда довольны сылдьаллар. Үчүгэйдик кыттааччылар, үчүгэй барта. Монголияҕа бу хапсаҕай федерация арылла. Онно манна сборный командалар кэлбитэ. Үчүгэйдик бэлэмнэнэллэр. Хапсаҕай уонна мас тардаччылар Саха сборнай хамаандаталар Монголияҕа кэлэн сборданан бүттэ. Билигин бары бу дети оонньуу оҕо оонньуурга кыттааччылар. Эрдебанчык дойдутугар мас-рестлинг таһыма үрдүүрүгэр сэҥээрээччи элбиирин туһугар үлэлиир. Азия оҕолоругар Монголияттан 63 киһи буолан кэлбиттэр. Оҕолор тоҕус көрүҥҥэ күрэхтэһэллэр, билигин номнуо үс кыһыл көмүс мэтээли хамаандаларыгар аҕалбыттар. Алгыы, хапсаҕайга киирсиэхтэрэ. Дьулус Иванов, Георгий Григорьев, Саҥа күн, Дьокуускай. Азия оҕолоро спортивнай оонньуу чэрчитинэн араас элбэх тэрээһиннэр ыытылла тураллар. Онтон бэҕэһээ Комсомольскай болуоссакка «Виртуозы Якутии» диэн ансаамбыл Азия оҕолорун кыттааччыларыгар ыалдьыттаатылар, музыка алыптаах эйгэтин бэлэхтээтилэр. Көрүөххэйиҥ. Наһаа үчүгэйдик оонньууллар, высшая школа музык, музыки виртуозы Якутии диэх курдук. Ой, очень здорово, очень здорово. Жарко, но здорово. Классно. Виртуозы супер. Такой талантливые скрипачи, вообще красиво все организовано, так сделали. Мне очень нравится, как вот скрипачи вообще отлично играют. Оттон уопсайынан бу Дети Азии, пользуясь моментом, наһаа элбэх үчүгэй культурнай мероприятиялар бөҕө буолуллар. Ото болох киһи көтүппэт концерт буолла, онон наһаа үчүгэй астынан аан турабын. Адьаха үчүгэй концерт. Прекрасный концерт. Я всегда стараюсь не пропускать, когда выступают. Это замечательная группа. Потому что очень хорошая программа вообще на играх Дети Азии, именно вот на этой площадке такие концерты чудесные. Мы каждый день ходим. Дьэ курдук Виртуоз Якутии кэнсиэрдин дьон кэнсиэрдигэр сылдьыбыт дьон санаатын иһиттибит. Онтон биһиги спорт тематыгар төптөрү төннөбүт. Ол курдук Москва сүүмэрдэммит хамаандатын спортсменнарын кэккэлэригэр биһиги биир дойдулаахпыт Чурапчы улууһун Хатылытыттан төрүттээх саха уола Изот Кривошапкин Остуол тенниһин көрүҥэр киирсэн, бэйтэн хамаандатыгар кыһыл көмүс мэдээли аҕалан Азия оҕолорун ситиһиилээхтик Азия оҕолорун оонньууларыгар ситиһиилээхтик кытта сылдьар диэбиттэр. Салгыы спортсмен туһунан биһиги биир идэлээхпит Николай Федоров устубут сюжетын көрүөххэйиҥ. Изот Кривошапкин бэйэтин өйдүөҕүттэн спорду кытта ыкса ситимнээх. Кыра сааһыттан аҕатыгар Геннадий Изотовичка теннискэ дьарыктанан, салгыы сайдыы саҥа үктэлигэр өрө тахсарыгар аҕата икки сыллааҕыта Москубаҕа успуорт оскуолатыгар Лев Супаченко диэн тренергэ дьарыкка биэрбитэ. Оттон билигин 16 саастаах Чурапчы уола Москва сүүмэрдэммит хамаандатын юниордарыгар бастыҥ ракетка аатын сүгэр. Изот Кривошапкин остуол тенниһин көрүҥэр иккилии киирсиһиигэ бэйэтин хамаандатыгар кыһыл көмүс медали аҕалбыт буоллаҕына, бүгүн биһиги Сулус спорт комплексыгар кэлэн турабыт. Манна соҕотохтуу киирсиһиигэ полуфинал буола турар. Изот Кривошапкин Урал уолун кытта Игорь Гординныын тыҥаһыннаах киирсиһиилэрэ буола турар. Оттон көрөөччүлэр даҕаны бары Сахабыт сирин олохтоохторо Изот Кривошапкин диэки ыалдьаллар, онуоха тыҥааһыннаах киирсии бу мин кэннибэр буола турар. Изот Кривошапкин биир дойдулаахтара Саха сирин олохтоохторо күрэхтэһии түһүлгэтигэр бэйэлэрин уолларыгар ыалдьа кэлбиттэрэ ыһыылара-хаһыылара туспа болҕомтону эрэйэр. Кривошапкиннар бииргэ төрөөбүттэр сэттэлэр, бары утумнаахтык тенниһинэн дьарыктаналлар. Эһэтин аатын сүкпүт икки суол Изот успуорт бу хайысхатыгар биэс сааһыттан дьарыктанар. Геннадий Изотович миэхэ мин уолум икки суолум олох үчүгэйдик оонньуур кыахтаах диэн миэхэ эрдэ эппитэ. Ону көрөн Одьулууҥҥа оҕолорго республиканскай турнир буолбутугар баран специально көрбүтүм. Ону оонньуутун көрөн сөбүлээн бу уол чахчы үчүгэй талааннаах оҕо сылдьар диэн санаан аҕатын кытта бииргэ үлэлэһэн бааппыт. Онтон ыла араас таһымнаах күрэхтэһиилэргэ сылдьан Изот ситиһиилэрин долбуура кубоктарынан кыһыл көмүс мэтээллэринэн томточу туолан турар. Ол курдук Уһук Илин икки төгүллээх чемпиона, Арассыыйа турнирдарын, первенстволарын кыттыылааҕа. Ол да буоллар бу манан тохтообокко спортсмен мэлдьи сайдарга дьулуһуохтаах. Бу санаанан салайтаран, уһуйааччылара атын сүүмэрдээһиҥҥэ дьарыктата ыытаары сырыттахтарына, Чебоксар куоракка Арассыыйа первенствотын кэмигэр эдэр спортсмен дьылҕатын быһаарар көрсүһүү буолбут. Москва куорат старшай тренер Лев Николаевич Ступаченко тутан ылан, бэйи буолай олох мин оонньуутун көрдүм, мин ылабын диэбитэ. Кини онно первенство России сүүрбэ биирис место буолбута. Ону миигин уговори гынан чэ мин бу киһи чахчы балар таһаарыахтарын сөп дии санааммын Москва куоракка Умсуор номер один диэн училище Олимпийскай резерва номер один диэн диэҥҥэ киллэрбитим. 2021 сыллаахха. Бу икки сыл устата Изот Москваҕа Олимпийскай резерв училищетыгар үөрэнэн, таһыма 305 көтөҕөн, рейтинэ билигин 884 көрдөрөн турар. Онон бу оонньууларга үрдүкү таһымнаах спортсмен быһыытынан аатырар. Эдэр кэскиллээх эрчимнээх Изот Кривошапкин инникитин бэйэтин аатын киэҥ эйгэҕэ ааттатан саҥаттан саҥа ситиһиилэри дабайара турдаҕа. Николай Федоров, Ренат Нахиев, Саҥа күн, Дьокуускай. Онтон Азия оҕолорун спортивнай оонньууларыгар волонтердар диэн хайдах хантан кэлбиттэри уонна төһө хаастаахтарын туһунан кэлэр сюжеты көрүөххэйиҥ эрэ. Всем привет! Меня зовут Дима. Я являюсь волонтером, атташе иностранных делегаций и регионов Российской Федерации. Привет, Тарин. Меня там Намына, мин билел Отаджаван. Меня зовут Данила, я из города Москвы. Хочу пожелать всем спортсменам удачи на соревнованиях и показать свои навыки. Привет, Терен! Мин аатым Сардана, мин спортсменнары сирдиибин. Я атташе региона Казахстан. Привет, Терен! Мин аатым Лена, мин Горнайтан кэлбитим. Участвую как гид, вожу их на экскурсии. Мин Айзабын спортсменнары үөрэ көтө көрсөбүт. Үөрбүт-көппүт истиҥ мичээрдээх волонтердар Дьокуускай куорат уулуссаларыгар хаамсаллар. Онтон Арассыыйа уонна республикабыт араас муннугуттан кэлбит волонтердар күн бүгүн үлэлэрэ көстүү оргуйар. Онтон дьэ кинилэр таҥастара-саптара уонна экипировкалара хайдаҕый? Биһиэхэ аан баскынынан биржикпытын ылбыппытын кэнниттэн формабытын биэрбиттэрэ. Формабытыгар баар буллаҕына поясной сумка, рюкзак биэрэллэр. Манна курдук үчүгэй баайы туох баар наадабытын барытын манна укта сылдьабыт. А также билигин итиигэ туттарбытыгар бу үчүгэй баай шейкер биэрбиттэрэ. Таҥаспыт барыта баар. Бу маннык үчүгэй баай костюмнары биэрбиттэрэ. С нашим логотипом и с генеральным партнером футболка. Биирэ поло, биирэ быллаана простой. Ыстаан биэрбиттэрэ, панама биэрбиттэрэ, уонна шортик, кроссовка. Маннык сырдык саарыл таҥастаах волонтердары өссө ньуу кыттааччыларыгар эрэ буолбакка, олохтоохторго эмиэ көмөлөһөн, ыйан-кэрдэн, сирдээн биэриэхтэрэ. Ону таһынан оонньуу туһунан сэргиир ыйытыыгытыгар хоруйдуурга эмиэ бэлэмнэр. Онон кинилэргэ сүҥкэҥ эппиэтинэс, улахан чиэс сүктэриллэр. Билетнэй программа үлэтин саҕалаабыта ыраатта. Бу киириигэ тахсыыга барытын биһиги хонтуруоллуубут, билет, билетка барытыгар биһи эппиэттиибит. Спортсменам только удачи и да, удачи. А гостям я хочу пожелать, чтобы они хорошо провели время в нашем городе. Азия ньуларыгар үгүс сүүмэри ааһан хапсыбыт волонтердар 19 хайысханан үлэлэрин саҕалаатылар. Кинилэр Арассыыйа араас муннуктарыттан уонна тас дойдулартан кэлэн тэрээһини киэргэтэ, тэрийээччилэргэ күүс-көмө буола сылдьаллар. Кинилэр оттон бу түүннэри-күнүстэри олох тохтобула суох аэропорка кэлэн түһүөхтэриттэн, көрсүөхтэриттэн бу кинилэр барыахтарыгар дылы кинилэри арыаллыыллар. Онон кинилэргэ сүрдээх улахан эппиэтинэстээх үлэни ыыта сылдьаллар. Бу биһиги ыалдьыттарбыт, спортсменнарбыт хас биирдии тренировкаларыгар, аһыыр сирдэригэр, бу документ туттарар, быһаарсар, онно-манна барар кэлэр түгэннэригэр биһиги оттон бу арыаллыыр атташе волонтердарбыт оттон кинилэри кытта күүстээх үлэни ыыта сылдьаллар. Этэр буоллахха, бу оонньууга биһиэхэ хас биирдии хайысхаҕа волонтердар бааллар. Бу спортсменнар олорор сирдэрэ буоллун, волонтердар олорор сирдэрэ буоллун, ыалдьыттар олорор сирдэрэ буоллун гостиницаларга да хас биирдии аһыыр объекка биһиги волонтердарбыт бааллар эмиэ бу оонньууга официально кыттыыны ылар объектарга. Волонтердары салгыы хас даҕаны ыйдаах бэлэмнэммит сыраларын түстүүр үлэ күүтэр. Өрөгөйдөөх тэрээһиҥҥэ туох баар күүстэрин ууран Азия оҕолоро оонньуулар чаҕылхай эйгэтин тэрийэр сыаллаахтар. Миигинниин бииргэ буолбуккутугар махтанабын, өссө даҕаны күҥҥүт ситиһиилээх буоллун, көрсүөххэ диэри тэҥҥэ буолун, чэгиэн буолун, байанайдаах буолун.